114 азы ӕххӕст кӕны Багаты Хъӕвдыны фырт Никъалайы райгуырдыл. Абоны йе мбӕлттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ ӕрымысыдысты. Дзӕуджыхъӕуы йӕ номыл цы мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой, уымӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Багаты Никъала уыд куырыхон ахуыргӕнӕг ӕмӕ дӕсны филолог. Ирон ӕвзаджы ӕрдзон ӕууӕлтӕ ничи зыдта йӕхицӕй хуыздӕр. Йӕ грамматикӕ сӕ ӕвдисы ӕппӕтӕй нывылдӕр ӕмӕ бӕстондӕр. Никъала ахуырдзаутӕн уарзын кодта мадӕлон ӕвзаг, фыдыбӕстӕ ӕмӕ рӕсугъддзинад. Райгуырд Хуссар Ирыстоны Цъусгомы. Йӕ куыст райдыдта 1900 дыууын фӕндзӕм азӕй. 1977 азмӕ куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон пединституты. Ныртӕккӕйы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Багаты Никъала уыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзагзонынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, фӕстӕдӕр та ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультеты декан. Хӕсты рӕстӕг куыста Цӕгат Ирыстоны ахуырады комиссариаты. Хорзӕхгонд уыд кады нысанӕй ӕмӕ Ушинскийы номыл майданӕй. Бирӕ лӕггӕдтӕ бакодта ирон ӕвзагӕн. Йӕ алыгъуызон фӕллӕйттӕй фыццаг рады банысан кӕнын хъӕуы, ирон скъолатӕн цы ирон чингуытӕ сарӕзта, уыдон. Ирыстоны сабитӕ ирон ӕвзаджы грамматикӕ уыцы чингуытӕй ахуыр кодтой 10 ӕмӕ 20 азы дӕргъы. Ӕмӕ нырмӕ дӕр рох не сты. Йӕ ахсджиаг ӕмӕ зынгӕ куыст у дыууӕ томӕй арӕзт ахуыргӕнӕн чиныг «Нырыккон ирон ӕвзаг ӕппӕты арф ӕмӕ ӕххӕст афӕлгӕст ирон ӕвзагзонынады алы ӕмвӕзадыл дӕр. Нырмӕ дӕр ма ирон ӕвзаг иртасджытӕ ӕмӕ филологтӕ кӕуыл ӕнцайынц, ахӕм. Йӕ чингуытӕм гӕсгӕ йын университеты лекци дӕр кастыстӕм. Абон дӕр йӕ чиныг «Современный осетинский язык» бындурон у ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы лекцитӕн. Ӕмӕ ахӕм фӕзминаг уыдис алы ӕгъдауӕй дӕр. Йӕ бакаст, йӕхи куыд дардта, наукон ӕгъдауӕй куыд тыхджын уыди, ахӕмтӕ фылдӕр куы уаид, ахӕмтӕн абон дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаг сӕфы, сӕфы нӕ кӕниккам, фӕлӕ уӕлдӕрӕй уӕлдӕр, арфдӕрӕй-арфдӕр цӕуид ирон ӕвзаджы хабар. Куыстытӕн ис тынг стыр аходындзинад абоны бон дӕр, кӕд фӕстаг куысты ӕрцыдис фыст фӕнджай азы размӕ, уӕддӕр нырма йӕ актуалондзинад не сафы. Фӕкуыста университеты, фӕхъомыл кодта ирон ӕвзагы ахуыргӕнджыты, стӕй ахуыргӕндты дӕр. Сӕ бындур сӕвӕрдта, уымӕй нырма дӕр ирон адӕм пайда кӕнынц. Уый нырма дӕр тынг ахсджиаг у нӕ культурӕйӕн, не взагӕн уӕлдайдӕр.